na aldaw, Marso 24. Bigsilibrar ka mga tabakenyo ang ika-22 na taon na pagiging syudad kan tabako. Sa selebrasyon, nagkaigwa maning civic parade, na pigpartisiparan man kang pampubliko asin pribadong sektor, men in uniform, barangay asin opisyalis kang LGU, kasabay kang anibersaryo kang pagigi ka aning syudad, kasubagong aga, ginibo man ang unveiling kan marker kan Tabaco Presidential Building, nangunyan ang opisyal man na pigdeklarang National Historical Landmark na orgulyo nagad kan Tabaqueños. Hinanginutan ang aktibidad kang mismong ina kang syudad na si Tabaco Mayor Crisel Lagman Luestro. Alam man ng marami na ang presidensya ang pangatlo ng istruktura dito sa Tabaco na binigyan ng ganitong uri ng karangalan. Isa na po dito, itong parokya ni San Juan Bautista at ang isa pa ay ang bahay kalakal ng Smith Bell and Company. Sa mensahe kang alkalde, hinagad man kani sa mga masunod na maserbing pamayo kang syudad na pangatamanan ang sa iyang mga winalat na ligasiya bilang ini ang sa iyang huring termino. Asin padagos man na mag-isip ni mga paagi na lalong mapabisto ang syudad. Nahiling ko po na ang Tabaco tunay na nakaangkla sa faith, hope, and love. Presente man sa selebrasyon si Albay 1st District Congressman Edsel Lagman na nagiras man ka mga agi-agi kang syudad ng Tabaco. The Spanish colonial rule. The parish church, the town hall, and the plaza form the plaza complex. And these three structures or institutions are proximate to each other, even today in many municipalities and cities in the Philippines. Mientras tanto, tinauan man pagkakataong kang Palasyo Malacañang ang lambang Tabaqueño na maisilibrar ang Charter Day as in Cityhood Founding Anniversary kang syudad. Sa paagi, kang pagdeklarang niya na aldaw bilang special non-working holiday para sa mga baretang tatak Bicol. Nomer Corporal.